Nangna aibu nuside, aibu pamde haiba ai loi khange. Chimbalduna haidrasu nangna ngangthoraiba wangang sanga nangna uliba nawon matawduna loina tae. Aina lairaba masa oirubana nakhoi family na aibu pamde loina haningde natra. Kaigumba nangna aibu tasema nusibibo ayadi family na adu haisu ai damak lefamba yai. Adubu ngasida khange nangna aibu kyam nusibi habado. Ngasi nangna aibu kaisu leitana khaliba aibu lairabane haina hantana khaliba ngasi fawa nakhoi naral ama faw niraga sakri. Sasu saroi. Aisu miyoiba amane thamoi pale nusi khange. Hotnaradi ngamdaba leitabane. Minaidagi mapu oirapsu kana khangni. Nongmadi nang ai soidana thengnarakani. Matamduda kamai tawi namit thitna yongo. Mingambi thamoibu masing kangna kaihanbi. Agi famdagi lapna laikaro. Aisu sachakragi nai tum tumin. Aisu hinjaragi nai tum tan.